Şunu da sormadan olmaz. Kendisi de az önce bahsetti. Mertens Türkiye'nin en çok sevilen oyuncularından bir Donc, tu es l'un tanesi des ama joueurs qui est le plus aimé ondan en daha Turquie. popüler biri var ailede. Donc il y a Ciro, quelqu'un de plus populaire que toi, Ciro. şu an Türkiye'de en popüler figürlerden bir Donc tanesi c'est l'un des haline geldi. figures en Sadece Turquie le spor plus populaire. basınında değil, herkesin çok sevdiği Tout le bir monde isim. l'aime beaucoup. Bunu nasıl değerlendiriyor? Tabii ki Donc, qu'est-ce que tu veux dışarıdan dire par bakınca ça? tuhaf da gözüküyor olabilir ama Donc gerçekten ça müthiş peut de paraître bir ilgi var, bizarre müthiş quand on seviliyor regarde Ciro. de Nasıl l'extérieur, mais qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça? Mais parce que moi et ma femme, on parle souvent de ça. Je pense que les gens turcs, ils sont très gentils et très... Toi, vous êtes fiers de quoi vous mangez, vous êtes fiers de le chai, vous êtes fiers de votre culture, mais vous êtes aussi très très bien avec les enfants. Et ça, c'est quelque chose que j'ai toujours dit à ma femme, même quand Chiro et on venait d'arriver, quelquefois on allait dans un magasin et il y avait des femmes ou même des hommes qui prenaient Chiro dans les bras et il n'était pas encore connu. Et je pense que c'est quelque chose qu'on a très très apprécié de les gens en Turquie, qu'ils sont très très bien avec les enfants. Tabii ki bu ben ve eşimin sürekli olarak konuştuğumuz bir şey. Açıkçası Türk halkına baktığımız zaman kendi kültürlerinden, işte çaydan, yemeklerinden her zaman çok fazla gurur duyuyorlar. Ancak bunun yanında da çocukları çok seviyorlar. Ve biz ilk geldiğimiz zaman da bir yere, mağazaya, işte restorana gittiğimiz zaman da daha Ciro tanımamış olduğu halde her zaman için gelip Ciro ile ilgilenirlerdi. Ve bunun buradan kaynaklandığını düşünüyorum, Türk kültürüyle alakalı. Şunu da sormak istiyorum. Dries buraya geldiğinden beri hep herkesin yüzünü güldürdü. Depuis que tu es venu, Takım tu as fait arkadaşların, heureux tout le monde, taraftarların, que ce yöneticilerin, soit les tekniklerin, fans, herkesin yüzünü güldürdü les ama bu dirigeants, tes hafta coéquipiers. biraz duygusal anların yaşandığı bir Mais cette sekans semaine, vardı. donc, Şampiyonluk kutlamalarında eşiyle birlikte sahneye avec ta çıktıkları femme, an vous êtes allés sur sadece le onlar podium. değil, sadece Galatasaray taraftar değil, Türkiye'deki futbol severlerin Donc tout le büyük monde bölümü çok en duygulandı. Turquie. Donc O anda neler hissetti, qu'est-ce que tu as tarif ressenti à ce edebileceği moment-là, şekilde ise de ifade façon à etmesini expliquer? istedim. Est-ce que tu peux dire en quelques mots? Je ne vais pas pleurer de nouveau parce que cette semaine j'ai trop pleuré déjà. Mais je pense que dans les lacrimes que vous avez vues, tu as vu que j'étais très content, je me suis très amusé pendant 3 ans. Et surtout, bien sûr que si tu gagnes, ça aide à être content, ça aide à te trouver bien dans un endroit. Mais vraiment, on a trop aimé de vivre à Istanbul. Parce que après Naples, que j'ai été 9 ans, c'était pas facile de partir. On devrait chercher une nouvelle maison. On a trouvé vraiment un endroit où on s'est trouvé trop bien. L'école de Chiro, où on habite, la maison, le club, tout était parfait. C'est pas facile de trouver un truc parfait. Et c'est pour ça que je pense qu'on a tellement pleuré parce qu'on doit partir de nouveau. Açıkçası bu hafta çok fazla ağladım. Onun için daha fazla ağlamayacağım. Baktığımız zaman bu 3 sene boyunca çok mutlu oldum ve çok eğlendim. Tabii ki burada kazanmamızın da, her zaman kazanmamızın da bizi iyi hissetmemizde bir etkisi olduğunu düşünüyorum. İstanbul'da ailecek biz yaşamayı çok sevdik. Napoli'de 9 sene yaşadık. Kolay değildi bir anda değiştirmek, ancak buraya geldik, yeni bir ev, işte yeni alışkanlıklar derken Ciro'nun okulu, takım, burada güzel bir uyum sağladığımızı düşünüyorum. Ve bunun için de kolay olmadı bizim için ayrılacağız diye. İstanbul'da ya da Türkiye'de en çok neyi özleyecektir biz onu da Donc soralım. qu'est-ce qui va te manquer le plus à Istanbul en Turquie? Aujourd'hui j'étais à Sunset Beach, ça va me manquer quand même. C'est à Çeşme, c'est un endroit qu'on voulait vraiment aller dire au revoir. Et c'est un endroit où on aime trop être. Mais bien sûr aussi le club, tu vois, c'est le plus important. Tabii ki bugün Sunset Beach'ten geldim, Çeşme'de. Tabii ki oraya gidip güle güle dedik. Ancak tabii ki bunun yanında en çok özleyeceğim şey takım. Şunu da soralım artık, yavaş yavaş da sona doğru geliyorum artık. Yani veda ediyoruz tabii ki Dries Mertens'e. Hiç kimse Donc için on çok dit kolay değil. adieu à Taraftarlar Dries, c'est da pas facile. röportajı yapacağımızı duyurduğumuzdan beri hep şunu Donc söylüyorlar. Yani depuis röportaj qu'on a esnasında annoncé le reportage, ikna et burada kalsın. Tabii ki donc mümkün tous bir les şey değil fans ama disent qu'il doit te dire de rester. ilerleyen dönemde Galatasaray'da belki bir antrenörlük ya da başka Peut-être bir dans le profesyonel futur. görev Donc bir est-ce que düşüncesi var tu mı? penses Ya da revenir en tant önümüzdeki qu'entraîneur? sezonla ilgili düşüncesine Qu'est-ce que onu tu da penses pour la saison sormak prochaine? istiyorum. Pour moi ou pour le club? Pour toi. Moi, je ne sais pas qu'est-ce que je vais faire. Je vais bien réfléchir. Je vais aussi écouter ma femme. J'ai aussi envie de faire des autres choses que le foot. Mais bien sûr, c'est quelque chose que je sais bien faire et que je pense que j'ai pas raté une entraînement de cette année. Et c'est quelque chose de positif aussi et que je peux encore. Mais
peut-être sur un autre niveau et peut-être dans un autre club, mais pour le moment, je pense que je vais arrêter. Açıkçası şu anda tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Hani henüz bunu düşünmedim. Eşimle bunu oturup konuşacağız. Tabii ki başka şeyler de yapmak istiyorum hayatımda. Başka şeyler de gerçekleşmek istiyorum ama şu anda hayatımdaki yapabileceğim en güzel şey ve yaptığım en güzel şey futbol. Bu sene bir antrenmanı bile kaçırmadım. Belki başka takım hani bakacağım ne olacağını göreceğiz. Artık son 1-2 sorumdan bir tanesi. Encore quelques Dries questions. Mertens, Fernando Muslera gibi çok önemli karakterler ayrılıyor Donc, takımdan. deux caractères, Takımın Muslera et tecrübeli toi. isimleri, soyunma Donc, odasının liderleri ils vont bu quitter anlamda bir boşluk les leaders. oluşabileceğini düşünüyor mu ya da yerleri Est-ce que tu penses nasıl qu'il va y olabilir, avoir nasıl görüyor? un vide après votre départ? Non, parce que s'il y a des gens qui partent, ça veut dire que des autres joueurs ils doivent prendre la responsabilité et ça donne aussi de la force à des joueurs, à des autres joueurs et je suis sûr qu'il y a beaucoup de qualité dans ce groupe et aussi beaucoup de leaders dans ce groupe. J'ai pas peur pour ça. Hayır, ben böyle düşünmüyorum çünkü gidecek olanlar varsa bunun anlamı da şudur: bu boşluğu doldurabilecek ve sorumluluğu alabilecek başka oyuncular olduğu anlamına da gelir. Bu takımda çok fazla kaliteli ve lider ruhuna sahip oyuncular olduğunu biliyorum. Peki buradan bizim aracılığımızla taraftara bir şey söylemek ister mi? Belki Türkçe olabilir. Que ya da tu veux kendisi dire nasıl quelque tercih chose en ederse. turc aux fans? Non, je parle pas assez bien. Çok iyi konuşmuyorum. Je peux juste les remercier et profiter de vendredi encore. Peut-être ça va être mon dernier match dans ma carrière. Et c'est jamais facile de penser à ça. C'est pour ça que cette semaine pour moi c'était très émotionnel et ça donne des belles émotions quand tu peux le faire en gagnant et dans le stade. Açıkçası çok iyi Türkçe olmadığım için bunu Fransızca söylüyorum. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve belki Cuma günü kariyerimin son maçını oynayacağım. Bunun keyfini çıkartmalarını diliyorum. Ve tabii ki bu hafta çok duygusal anlar geçirdim. Hani umarım kazanarak bu kariyerimi güzel bir şekilde bitiririm. Küçük bir hediyem var Un kendisine. petit cadeau à toi Müsaadesi olursa. Donc, si tu l'autorises. Ciro'ya kampta geçen sene küçük bir pour hediyemiz Tiro. olmuştu. Donc ils avaient donné un cadeau. Kızı içinde Et pour benim ta kızım fille. bununla uyuyordu küçükken. Donc ça, İnşallah kucağına alır. Bizden de bir J'espère que tu hatıra le almasını isterim et Dries que ce sera un Mertens'e. souvenir pour Kendisini toi. çok seviyoruz. On t'aime beaucoup. We love you. Teşekkürler abi. Ben teşekkür ederim. Merci. Çok güzel. Thank you. Çok Teşekkür teşekkür ediyoruz. Teşekkür. Değerlendirmeler için, burada Merci bıraktığı beaucoup. güzel izler Donc, için. et pour tout ce que tu as fait Kendisini jusqu'à çok présent, seviyoruz. merci beaucoup. On t'aime Rica beaucoup. ederim. Mertens'le son röportajı, veda röportajını yaptık. Açıkçası bizim adımıza da çok kolay olmadığını söyleyelim. Benim de hayatımda tanımaktan en çok mutlu olduğum insanlardan bir tanesi, sadece bir Galatasaray futbolcusu değil. Biraz duygusal anlarla birlikte röportajımızı noktalıyoruz. Sözü tekrar size bırakalım.